La visión de un tractor casero transportando madera y luchando por avanzar en un camino fangoso después de la lluvia es verdaderamente inolvidable. Estos vehículos simbolizan la fuerza y resistencia de las personas locales, donde la tecnología moderna aún no ha llegado. Las ruedas giraban en el lodo espeso, incapaces de soportar el peso de la madera, y el vehículo finalmente volcó en una pendiente resbaladiza. Para rescatarlo, todos tuvieron que descargar los troncos. La solidaridad en tiempos tan difíciles refleja vívidamente la unidad y el espíritu resiliente del pueblo vietnamita.